West Karbenglang wathat lang so ser dihun pathuak lamalong phai kunia chikluni phai krihiniarni Karbenglang Autonomous Council tumpen purthimia kemangpu athe en pen akkejoy pen long lepata keronpo labang solong kadokobe lak isi so se radaphan ron ponji pusi CM Tuliram Ronghang ningchepon Karbenglang Autonomous Council kacharia tumpena kemangpon Karbenglang arlo atokano sitame inglong aso radatum kidukila gatum anlong lepata dorep nangji pupen purthimi akemangpu amhang pathek ponlo Lasi phai koni ni phai krihiniar ni achiklo ke chengsi ke lakha pharoi sira krihini amri LC constituency arlo si ron ponlo labang so longle pata ke ron ponji lake LC arlo ke doana dimta ron pon labji puta ning jepon Jai Megalong Karbenglang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA EM MAC lapen kaprek manpeng ke dotum chetong dunsi Jai Meg misen pen pechun po Abang tu inglong so tu ST tu man kota kejoy pen ponji so asang deng dan pin ceng sia sayang deng lo so mena bagel ketu dia asi ini tu target abang ke amri lapan rongkang rumpet dan lagi sisusi rongkang dan kecil pondok dan kita long eji lapan ke ciri pon labang ke nang kiman ketingan lo tangkap puasa kinan nasi ini dah ke bang anak tu bang futuman ke dah amin perpon itu nasi tumpan ke pini inglong aso tumpan anak ke bang tonsi longnya kejoy kan longnya kota kejoy kan futuman kinan lasoi asayang deng pensi dah longnya kota kejoy ke Pensar la kece ke biasa tu mana pi koni masa non tribal satu pan. Non tribal kan thane lagi. 1950 ya kan. Di segon sini seng siapa itu long dia tu. United Kill Hills and Kachari district. La so seng siapa tum kerang tum hangal tum ke non. Itu ke ceng si United Kill Hills and Kachari district ke tum ke chairman ta CS Bus. Cuma lapen ke deputy chairman ta hala ke Jonathan Pathak. Asami samuni la sibula tuba prang pen gitu dia disikon sin long le prang pen gitu tu man ke la ke long disga non a philosophy ke bang tu man ke pipi pusini ini open ni dan ingel asami salam dan ingel la pen awang lam dan ingel pon lo sila bang ke tiga pikir ke La pen la ciri phwa bang pen ke part mana pipi lo masalah la ke piji ala tu mana pi ke ala tu man ke lagi tu niki Karbenglang Autonomous Council pen kitik kontok dunia mana bagian ya kota bang ya kita masalah Karbenglang pidem long bang land compensation ke long le atum du orang bang la ke long le atum du belum te long le kota do belum te nak no ilfan komplain tok jepen no ni kalau sa long ifan ni Jinthong pen hemari rongphar Karbenglang live